Sawv daws txhob xav li cas, wb yog tub hauj lwm tuaj mus thiab li ntawd no na. Ntsia ntag, yuav kawm kev cai Hmoob os. Vam koj los tias tso qoob tso lau tso thawv tso num tseg tuaj coj kab los coj num tsev. Hnub no pheej thiaj rov qab los txog, nyob ua caij tua nyoog pheej thiaj rov los ua plaub ua tig rov los txog. Vam koj txiv ko taw tseg koj rov qab tuaj li na, koj lub me, Yexus tias lub me no thiab. Koj faiv mas muab lub loj ntawd, neeg loj muab lub loj, tsom neeg taw thiab li. Lub loj tom ntej rau li. Hnub no ua caij ua nyoog yog rov qab los txog, vam koj txiv cuab tsav tam ntev ub rov koj tuaj tias rov los rab me tsis paub li kom koj nws dab koj nws qhua. Hnub no pheej thiaj rov los txog, vam koj rov qab tuaj li qav li, li dab li qhua. Es koj lub me cawv su ces yog lub me no thiab tus me ntxuag yog tus me no, lub me raj tseem li no na. Thiaj tias kom los txhob sib txeeb. Raj cawv tag nrho li na. Hnub no nyob paj neeb tias rov qab nyob ua caij tua nyoog yog rov los ua plaub ua tig rov los pheej thiaj, koj los rov qab tuaj li, li lawm na. Koj lub, koj cov yog lub me no thiab tus me ntxuag tus no, koj me cov raj no na. Tias ntawm tej ub, peb yog cuab qhuav loj qhuav tswv, nyob li nyob paj neeb no, nyob tsis ua caij tua tsis ua nyoog, vam koj luag tias ua tso qav tso num tso qoob tso loo tseg tuaj pab ua txiv qeej tuaj lim dab lim qhua, tsiv tuam ceeb tuam lim zog nub ua hnub dua ua hmo. Hnub no yog tias nyob ua caij tua nyoog yog rov qab los ua plaub ua plig, vam koj luag tias txiv qeej tso qav tso num tseg koj rov qab tuaj lim dab lim qhua, koj lub me cawv su ces lub me no thiab tus me ntxuag tus me no, koj me cawv raj no na. Tau kws nyias khaws nyias nyob tsam tsis nco qab lawm nkaus. Ntau lub. koj txiv txiag na. Yog tias nram tej ub, yog tias peb saum cuab, yog tias quav loj quav tswv ib tug nyob paj neeb los tias nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyob ub no, vam koj tuaj txiv txiag tuaj siv tuam ceeb tuam ntxwm zog tuaj pab los tias ua tau nws lub vaj lub tsev. Hnub no ua plaub ua plig rov qab los, rov los, pheej thiaj rov los, vam koj rov qab tuaj li qab li ua koj lub me cawv su yog lub me no thiab, lub me, tus me ntxuag tus no, raj me cawv raj no ne. Koj me tub Tshwj na, yog tias nram li ub, peb yog cov quav loj quav tswv nyob paj neeb los tias nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyob vam koj tuaj siv tuam ceeb tuam ntxwm zog dej kub tog ntaiv no tsis ua hnub dov ua hmo. Hnub no nyob paj neeb los tias nyob ua caij tuag ua nyob ziag rov qab los pheej thiaj ua plaub ua plig, vam koj rov qab tuaj li nws qab li num. Es koj lub me, koj me cawv yog koj me no ne, lub me, tus me ntxuag tus me no, koj me cawv yog koj me no ne. Cov los pem no, koj tub dej no mog. No tias mam dej ub, peb yog cov quav loj quav tswv nyob paj neeb los tias nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyob. Hnub no ua caij ua nyoog ziag rov qab los plaub ua plig, vam koj los tias rov qab tuaj kawg koj qoob me qoob koj lub me cawv su yog, koj me cawv yog koj me no, lub me cawv su yog lub me no, no na. Tsis paub yus maj thiab. Los pem no ntxiv, tsis tau txaus, los pem no ntxiv. Los pem no ntxiv. Koj tub kwv dej na. Kuv yog txiv txiag hos. Txiv txiag muaj los. Txiv muaj. Txhua na. Tau txhua. Niam tais dab laug, phauj yij laug ne, tau txhais ub tau txhais no ne. Niam luj zeb txiv tuav cos ne. Koj niam ua mov na mog, no tias ub peb zam cov quav loj quav tswv, nyob li nyob paj neeb luag tias nyob tsis ua caij tsis ua nyob, vam koj los tias niam ua mov tuaj siv tuam ceeb tuam ntxwm zog tuaj tiv dej kub tawg ntaiv ua hnub dov ua hmo, vam koj los tias hnub no nyob paj neeb luag tias nyob ua caij tuag ua nyoog ziag rov qab los rov los ua plaub ua plig. Koj me cawv yog koj me no thiab, koj me cawv yog lub me no. Cov kev khib nyiab. Koj tam ib yam tias tub Ntsuav Nyiag no yog lam ntev ub, peb los tias saum cuab quav loj quav tswv, nyob li nyob paj neeb los tias nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, vam koj tuaj no siv los tias me nyiaj me txiag rau nws coj mus tam teb nyob tom teb tau txoos lawm. Hnub no rov qab los tias nyob paj neeb rov los ua plaub ua plig, nyob ua caij tuag ua nyoog ziag rov los ua plaub ua plig, vam koj rov qab tuaj kawg koj me quaj koj, koj me cawv yog koj me no thiab lub me raj cawv yog raj no na. Koj niam tais yawm txiv dab laug muam phauj, hlob muam phauj yau, niam tais yawm txiv hlob niam tais txiv yau, phauj hlob phauj yau tag nrho. Yog tias nram tej ub, nyob poj neeb los qau lauj quav tsev, nyob tsev caij nyoog ntsia. Hnub no ua caij nyoog ntsia no tias koj no tias pab ib daim tawv los yog txiaj pab txhob de los yog ntsig, pab ib khob me cawv los yog tus txiaj tus ntsig na. No tias tus txiaj tus ntsig nco lub siab hnub no pheej thiaj no tias nyob poj neeb nyob ua caij nyoog ntsia rov los pheej thiaj rov los ua plaub tias koj rov qab tuaj tias saib dab saib qhua, koj khob me, khob me no thiab lub me, raj cev lub me no na, cov me ntxuag no na. Tau txhaim ub tau txhaim no, kev neeg kev tsav, tag nrho sawv daws kev zej kev zos sawv daws na. Yog tias nram ntej ub nyob leej nyob poj neeb yom, luag tias nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, koj luag tias tus txiaj tus ntsig tuaj pab luag tias siv tuam ceeb tus nraug, qab nraug rau nraug, koj tuaj li qhov li tias hnub no nyob poj neeb luag pheej thiaj luag tias nyob ua caij ua nyoog ntsia rov qab los pheej thiaj rov los ua pog tias koj rov qab tuaj saib dab saib qhua ntawd na. Tag na, koj twb hais xaus ntawd ces tsis muaj ntawd thiab. Laiv tas. Txhua. Xaus xaus, muaj ntawd xwb. Txhua lawm ces nej txhua ntawd na. Ua mov tub kwv dej tub txiav tog, tub ntsuag nyiaj, niam tais txiv, dab laug hlob dab laug yau, phauj hlob phauj yau, niam tais txiv yau, los yog kev neeg kev tsav, pab txhob de yog ntsig na. Tuaj tias nyob li peb saum cuab txoj lub neej ces yuav muaj ib kab paj tus npau suav yuav sawv ua sawv daws ib lo lus tsaug. Muaj ib tug tsiaj plaub txog tes taw yuav los ua sawv daws ib lo lus tsaug lawm, tab sis peb yam cuab lawm tias yam poj tseeb yam tsis poj tseeb tsis muaj tsis tau ib rag me ntxuag zoo rau sawv daws kheev ib pas dej pas cawv qaub xwb los sawv daws txhob xav li cas na. Ua sawv daws ib lo lus tsaug na, khwv sawv daws na. Peb mam li nqa rau lawv. Tus loj khaws lub loj, tus me khaws lub me. Ntxim siab. Tej ntsoov ob lub ntawd xam ntev los. Tus twg tuaj ncaj qhov twg twg mam ua ntawd tsis txhob mus hua tom ntej no tseem yuav. Nkaj ces tuaj tsaj tub loj ntawd. Nkaj koj pom nkaj tuaj ncaj ncaj lub loj ntawd tau los hua tom. Lub kawg ncaj loj. Tso ntawm koj ces mam xyuas rau saud na. Peb qaug ces nej luag peb xwb. Nej kam ces peb ua, nej tsis kam ces peb nyob Nkaj, lawv tsis pub koj tuaj qhov tiag puas tag, koj ncaj lub loj tus no ua lub loj. Koj haus peb hlis haus lawm. Lawv ua no ces yus qaug ces lawv luag luag. Txhob heev lub thoob nej nti nphau los nrad. Tsheej, Tsheej, muab ib hwj tom koj nchuav tod qhov, muab ib raj koj nchuav tod rau qhov nchuav nyiaj hauv. Koj tsis haus tom teb ces koj tsis poob nqa thiab. Nrog nej haus nej cov tom nej ib pliag yus xav haus tom twg yus mam tsa yus lub. Pab no haus tag ib thoob cawv no. Cov no zuam pawg lug no haus cawv, tos thoob cawv no haus kom meej na. Saib mas no cov qhov na. Tus luag ntxhi xwb ntag na, hais txog khub no lawm na. Qhov no wb yog ib nyuag sim tsawv tiv tam tias hnub no wb txawv kawg xwm los yog wb tsawv wb yog nyuag leej tsawv tias wb me cawv su los yog wb me cawv los tias hnub no thiab tsis tau tom no yog coj los tias tej zaum hlob yog wb hlob yog hauv ib nyuag zeeg cawv hais tias qhov phem tsis zoo na, wb yog muab ntiab mus rau hnub cuag li ko lawm. Los tias tsoom Hmoob tag no kom tom ntej mus kom tsis pub muaj lawm, kom tias muaj los yog muaj tub nyab muaj ntxhais qhua muaj me nyuam tshiab ua plig xwb, kuv tuaj ua ntxim kev tes lawm xwb na. Lub rooj tis rooj nplog wb haus tuaj mus ces muab lawb mus rau hnub cuag li ko lawm kom ntiaj tsis hnov muaj tsis pom na. Ces wb haus tuaj mus rau hlob yog wb hlob ces wb haus tuaj mus ces txog twg ces lawb rau qhov ntawd mus na. Kom kaj mus tag kis mus kom txoj xeem Hmoob tag no qab nyob zoo xwb ntag na. Rooj nplog rooj tis cuag muaj li no xwb ntag na. Haus tuaj mus na. Tej zaum hnub no ces txheej caw wb haus tuaj mus luag hais tias peb txooj xeem Thoj yom, kom tsuas muaj luag hais tias txij hnub no mus kaj ntug tag kis wb rov qab tuaj ces kom yog tuaj me koob thiaj com los yog kom tuaj ua mas ntsis khi tes xwb. Wb yog haus tuaj mus na, tsis zam leej twg li. Haus txog twg ces laub kiag lawm zaj pag zaj qho kom ua luag tias ntsej tsis hnov muag tsis pom na. Haus tuaj lawm na. Plab ces zaj pag. Zaj tij zaj laug tsis tuaj ncauj. Haus khob me lawv tsis tuaj xauj, haus khob loj lawv ces nej tas mas lawv xauj. Lawv muab tus tawm tos kom txog lawv thiab. Peb cov haus ua ntej peb yeej tsis hnyav kiag, nej ua siab loj ntawd kiag. Ua muaj ceem tag zog. Tab tom haus. Mis thais neeg mas thiab mas, thaum no mas kuj muaj thauj. Thaij tus cov hluas nkauj saib ces los. Ua, yog. Hau kom meej thoob no na, hau tsis meej tsis tsum na. No twb yog lawv hau khob me na, lawv qhov ces lawv muab diav maum coj los hau xwb na. Twb yog hau khob me na, nws qhov ces lawv muab diav maum coj los hau xwb na. Tsis yooj yim na. Neeg los tsawg thiab. Qhov no twb yog tsawg na. Hau tsis tau meej na, hau kom meej thoob no tso mam so na. Hau tag qhov no ces yuav rau kauj na. Haib diam. Ntxhab diam. Ntxhab diam. Sim kom deb seb puas mus ntag. Hle kuv du lug ntawd yus na. Tsho kuv du teb koj. Khaws cov, khaws cov ncuav thiab. Khaws cov ncuav. Cov no mas cov los tseem ncuav dab, coj mus noj mas tsis rau mob tsis rau nkeeg tsis dab tsi na. Muab niam pem na. Muab niam pem. Muaj, muaj. Cov ncuav koj cia li cov poj niam pem na. Muaj. Tshem cov koj puas tas, txhob raws koj txhob raws nchuav tos me lawv, lawv Tshem lub no thiab. Lawv tias rau koj tes rau. Cov koj nyob lawm na. Cov kiag huv si na, lub vaj lub cov, cov huv si na. Koj muab koj ncho kom huv si hauv no. Hauv no koj muab ncho kiag huv si puas tseg lug. Khiav tub, khiav kiag na. Rau kiag peb txoj cawv no xwb ces peb txoj cawv rau koj haus ces koj yuav mus vaj mus tsev tsam nyob. Koj tsis xav koj tsev no xwb ces koj yug no xwb los tau, koj yug no xwb los tau ces ib me ntsis ces thaum yuav mus, koj mus qhov ntsej qhov muag mus ces koj mam Koj tej sab mas, koj tej sab os. Koj tsov kom do do. Peb cov ces mas koj ntaus koj xwb na. Mus mus los qhov qub ntag. Nom ces daws suab qhees, haus daws suab nruas, nom ces daws suab dab qhuas, haus daws suab dab nyiab, nom ces daws khaub tsoo mas, haus daws khaub tsoo ntuag. Tes sib li yiag taw sib li yoog, phim li plho kab npauj kab xib xib li lawm lub ntuj thiab. Tam no ces nyuj yuav tshab kub li uas tau kam hais ces tshab ntawd na. Ces daws kaum vas, haus ces daws kaum leb, nom ces daws suab qhees, haus daws suab nruas, nom ces daws ncuab nplej, haus daws ncuab nplauj, nom ces daws khaub tsoo mas, haus daws khaub tsoo ntuag, tes sib li yiag taw sib li yoog, phim li plho kab npauj kab xib xib li lawm lub ntuj thiab. Txog tuaj yog koj cawv koj txais koj thiaj tau. Yus zeeg no, sib zog me ntsis no txhob mas. Tub ntws tub ntws nrad. Nws tseem xav xav tsis tau tuaj maj thiab, nws tseem xav maj. Koj ua ntawd pas nyas yuav tas thiab. Yees thab yees tsev, li ntawd thiaj kuv qhia koj tias, qhia kom txawj, qhia kom paub. Yog tas koj los ces cia ntaus luag xwb. So tes yees thab yees tsev tsis tim yees tib paj neeb. Koj hais koj kiag kiag ces koj rov qab txawm tus txiv ntawg kiag no ces koj Koj ntsej qhov muag mus, koj yog koj ntsej qhov muag mus koj vaj koj tsev na. Tam no ces peb txawm cov tais koj koj ntsej qhov muag mus, koj vaj koj tsev. Peb txawm cov koj tais koj koj ntsej qhov muag mus no. Peb txawm cov koj tais koj koj ntsej qhov muag mus. Sab qhib sab kos ces yog neej dab sib txuas lus, ob sab qhib ces neej dab qhov chaw luag, ob sab kos ces yog neej qhov chaw dub muag. Lej nyoog tuaj lawm ntxov. Koj rov qab mus koj vaj koj tsev, tsam tsam xwb, dua no tsam tsam xwb, txawm hais tsis, tsam tsam xwb. Koj txhob mus kho na, tsam tsam xwb, txhob mus kho, mus kho no tsam tsam xwb. Heev diam. Tsis tau koj nyob koj mus. Teb ntawm koj los los xwb. Txoj moo lawm seb. Koj tsis paub tias cheeb tsam no nqa hlo tuaj tua. Lub no tsis yuav li tsam no na, lub tsam xwb. Tsam phom tej ces lawv muab cev yus hauv thiab. Khwb ces. Hnub no ces los xaus li no na. Tos peb niam tij los tso plig tas ces xaus li no na tsoom phooj ywg na. Nrog no ces los tiam kwv tiam tij tiam neej tiam tsa tiam dab tiam qhua. Pab no tseem los tseem ua txuj ua ci no. Pog Nov, nej pog Nov, Lawv twb teb nej a. Hnub no los tias peb yuav los tso nej tsev no, seb nej puas caiv no. Nej caiv li ntawd ces hnub no los tias peb los tias yog tub hluas no tias peb yuav los sau vaj sau tsev, Hnub no ces hais no rau nej cov na yom, hnub no hais tias hnub no peb niam ho xa mus rau toj los peb tseem tos peb niam quav pheej. Es seb nej los no ne, nej ho cia li los sau vaj sau tsev xwb los nej los li cas nej tham kom tseeb rau peb tseem cev na. Qhov no ces tham li no lauj, hnub no ces peb los tias peb los no ces peb yuav nqa quav pheej no tias nyob li peb niam tij no los tias peb xa mus vaj mus tsev yom, muab quav pheej rov qab los. Tej zaum peb yuav xa los rau nej ntag, saib seb puas yog, yog no los peb ho nqa los rau nej, no los tej zaum peb ho mus so lwm qhov. Mas nej thoj seb puas yog xwb. Yog nej hais tias kuj quav pheej no ces nej ho muab saib yom seb puas yog. Yog tias ho yog no los nej li los laib sau tsev na, yog tias ho tsis yog los nej txhob xav cas wb saib tso na. Ntsia ces li yog lawm ntag na. Ntsia li yog lawm. Dab tsi tias tsis tias ua yus ua nyuaj tag npaum ua. Qhov no ces no yom, hnub no los luag tias peb tseem tos peb niam quav pheej. Ces nej tias hnub no yom, nej ho tos peb niam tes mus ua toj yom, mus rau txog tsev lawm, hnub no peb xa quav pheej los lawm, qhov no rau nej, qhov lub cawv ntawm nej, qhov lub cawv ntawm nej, nej li cas? Muaj dab tsi ces tham kiag xwb mas, tham kiag ua li hais, thaum peb ho tham li cas thiab peb tham ho peb tsis paub tham lawm, yog lawm ces peb yuav los. Yog li ces peb txawm tsis ua tsaug li cia li yuav haus xwb. Tham li ntawd na. Peb yog Kuj yog kab xis zaum wb xav li nyiam mus tau kev liaj mus ua kab pliag kab xis na mas wb yuav xa pis nyiaj pis kub pis kub pis no rov qab los rau nej na mog. Yog muaj ces kuv cia li yuav tau muab tsis muaj mas xa rau muab rau nej na mog. Yog lub caij wb nej muaj rau hauv. Rau kiag mam li tham ntag. Muab tsis ces tham kiag. Qhov no ces yog tham rau ib yam li koj luag tias hnub no koj ntawm nws lub qab txheej mus puav yom, hnub no mus rau koj tau tsev, ib yam li uas tus me tub tuav tes los ib yam na, no tus phooj ywg kab zaum ib yam. Hnub no yog peb tshaj koob thov xwm peb ua plaub plig los peb tsis caiv tom peb niam peb txiv los lus nyiaj, peb niam los lus nyiaj xwb. Ces qhov no hais rau nej peb tug, luag hais tias yog hnub no ib puas tau, hnub no nej nqa ua pheej ib sab tus yog lauj, seb uas niam tij peb hnub no ho muaj lus nyiaj lus kub li cas los vam, ho coj los muab rau tej me tub me nyuam li no na mog. Qhov no ces tham li no yom, hnub no nej cov me tub me nyuam saib puas pheej yog lawm no ces tej zaum tham rau txheej caw mam li haus yom na. Ces los hais peb ua nyuaj los ua los hais tau dej tau cawv ntau xwb los xav li cas thiab ces qhov wb rau rau neb mas mam tham tab sis mas kav yiag xwb yom, kav yiag xwb neb txhob xav li cas. Hnub no ces no na, hais tias kuv yog tus coj kab coj ke yom, coj mus rau vaj hauv tsev, hais tias kuv yog tus tuav tes yom. Hnub no kuv yog tam niam tam txiv los yog tij, hnub no kuv los ces luag tias nyob li niam tij Paj Neeb yom, nws yuav mus txog ntawm qhov rooj nws kuj hais tias kom kuv coj xa nraim los yog muab lus nyiaj lus kub los rau cov me tub me nyuam yom. Ces tej zaum kuv tsis ua zaj hais kuv yuav ua ntiav lus xwb los nej cov me tub me nyuam txhob xav cas na yom. Hnub no coj niam tij Paj Neeb los tias los lus nyiaj lus kub li no na, hnub no kuv coj rov qab los tej me nyuam los tias yeej yog tij yug kwv yug yom, yog ua nim no los tias tub tij tub kwv los yog peb tug me tub cag hauv tsev no na, ces tej zaum hais li no na, kom nws ua neej nyob, xa nws niam mus cog vaj txog tsev lawm, mus tau los hais tias qhov chaw zoo lawm. Ces tej zaum peb los hais tias muab lus nraim rau peb cov nim no nuj coob nuj ncua yom, rov los yog hais kiag hais tias kom ua neej nyob khwv pem toj, kom zoo npaum qab nkuag chiv, khwv nram kwj ha, kom noj tsis tag na, noj tsis tag kom coj mus ntiav dag, noj tsis txog kom mus ntiav zog, tuj nyuj kuab li ntswj, tej tub xeeb leej xeeb ntxwv tom qab kom ciaj xeev txwj na, tuj nyuj kub kom ua li ntsais, tej tub xeeb leej xeeb ntxwv los tub tij kom mloog tub kwv hais, kom ciaj vaj tim huab tais ntag na, kom nyob ua txwj zaum ua laus qas txhiab tsis muaj mob qas pua tsis muaj nkeeg, thawj nqaij kom nej tau noj, hauv lus kom nej tau hais, hauv rooj kom nej tau zaum ntag, kom mab tuaj kom mab ntshaw, suav tuaj kom suav nyiam ntag. Luag hais tsis zoo los nej mus hais kom luag zoo, luag hais tsis yog nej mus hais kom yog ntag na. Ces nej niam luag tias muab lus los, muab lus ntseeg los kuv coj los hais rau nej cov me tub me nyuam ntag. Kaj ntug tag kis ces ua los hais kom tshuaj vam xwb xub ntab nroo ntws xwb xub mus kom cuaj leeg tub yim leej ntxhais ntag na. Lo lus ces muab lo li ntawd na. Tej zaum Xeej Caw yuav ua rau rov qab rau nej cov me nyuam, cov niam cov txiv tib si na. Kuv nim no luag hais tias yog kooj ziag pab sis zoo ces tham li ntawd na. Los hais, kuv los kav ib thiab ne, xav li cas. Hnub no ces twb muaj lo lus zoo lawm. Ua li hais os, nkawd tuav hwj ces nkawd tsis kam ces wb kuj rau tuaj ces wb kuj li ntawd na. Koj yog tub tij ces yog li ces hauv kiag lub koj ces mas muaj dab tsi lus nyiaj lus kub ces muaj kiag rau, muaj kiag, muaj kiag, muaj kiag. Kuv xav tias ua ntau txheej ces peb qaug xwb, ua li ntawd xwb, txhob xav li cas na. Yog li ces lub caw kuv txawm haus, mas tham ntxiv yog li. Hauv kiag lub koj ces rau kiag nkawd ces muaj kiag koj cov lus puas tau nkawd xwb ces xav ces. Lus nyiaj lus kub ces tham li ntawd yom, tab sis Xeej Caw tiag tiag ces, Xeej Caw tiag tiag ces kuv haus muab los tab sis xav tias kuv ua nej, ces kuv hais tias npam nqaij xwb yom, tab sis nej koj ua me nyuam los yog nyob nej txiv lub siab puas tsis kheev, xav tias wb haus mam li no ces hnub no ces kuv hais li no koj me nyuam na. Hnub no yog tias kuv xa koj niam mus vaj mus tsev yom, mus txog vaj txog tsev koj niam yeej hais ntsees hais tias kom kuv coj xo nraim los yog muab lus rov qab los rau koj ua tub los yog nyob li tub niam no koj ob tug kwv yom, Xyoob ne yog ua dab tsi, Hli ne yom, los yog nyob li cov muam ne, koj cov muam ne los yog cov xeeb leej xeeb ntxwv na. Hnub no ces tham li no rau koj ua tij na. Hnub no koj niam mus luag tias mus toj lawm, tiam sis koj niam muaj lus ntseeg los hais li no, koj nyob kom koj luag tias ua liaj ua teb, ua pem roob kom zoo mus nram kwj ha, ua nram kwj ha kom noj tsis tag coj mus ntiav dag, noj tsis txog kom coj mus ntiav zog na. Dhau ntawd koj me nyuam na luag tias koj tus nyuj kub ua li ntxwj kom koj nyob kom koj ciaj xeev txwj na. Koj tus nyuj ua kub li ntsais kom koj nyob koj ciaj huab tais, koj coj koj niam mus tso nram tiaj mas luag hais tias tso tau zaj txwg zaj laug lub yim tiaj ces koj niam mus pem ntuj ciaj zaj, mus pem teb ces koj niam ciaj xob lawm, tsa zaj muag saib koj ces hnub no koj nyob koj yuav zoo na. Tu nyuj los vam ntws xwb xub ntab, nroo ntws xwb xub mus, tu tub tu kiv los kom luag hais tias cuaj leeg tub yim leej ntxhais, cov kwv los ib yam nkaus na, es kom koj zoo xwb. Kaj ntug tag kis ces ncauj nom ncauj tswv los kom koj, rooj nom rooj tswv los koj tau nrog luag zaum, rooj nom rooj tswv los koj tau nrog luag hais na, kom zoo xwb na, kom zoo xwb na, muaj lo lus zoo na, kom noj tsis qig haus tsis coog na, nyiaj txiag kom puv nas, qoob loo kom puv txhab, tsiaj txhu kom puv nkuaj, tsis ntshaw leej twg li ntag. Ua li hais kaj ntug tag kis ces koj niam txawm los los yeej tseg plig nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhu plig qoob plig loo rau nej na. Kaj ntug tag kis ces nej mus khwv yam twg tau yam ntawd, mus nce toj los hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw mus ces ua li hais muaj zog zis muaj zog ho xwb ntag. Ib yam nkaus. Nej cov me kwv tij, tus me ntxhais rau los tias hnub no Noj mov lo lus zoo lo lawm. Me tub no mus kawm ntaub kawm ntawv los koj niam yeej nrog nraim ces tu xeem kom tu tau li ntag, tu xeem kom tu leej li ntag, kom tau nom tau tswv li ntag. Cov tus pib xwb muaj li cas los yog txiv siab loj ntxeev na. Cov neej cov tsav thiab cov dab laug muaj li cas yog tso cai tham tau. Ib lo lus nyiaj lus kub, plig tseg plig txhuv plig foob plig loo muaj li cas koj ho thaij tau cov me nyuam. Xav tias puas tau kuv cia li tham xav twb tsis kib ces. Ces cawv kiag mam tham tau, yog yus tham kiag koj mam ces cawv los yeej tau ib yam nkaus. Ua no thiab na yom, hnub no kuv nyob qab nab los yog ua nej niam nej txiv thiab kuv yog tus me tub tuav tes, nej niam mus txog vaj txog tsev ces nej niam hais rau kuv tias lus nyiaj lus kub ces nej cov xab laj xeeb ntxwv los yog nej peb tug tub cag los yog ob tug ntxhais mus tus luag thiab nyob li vauv los yog nyab thiab los niam hais tias hais lo lus nyiaj lus kub rau kuv no, hais rau nej kom nej ua noj ua haus ua pem roob kom zoo li nram kwj ha, ua nram kwj ha ces kom zoo li qab zoo li xwb. Qhov zoo li ces nej noj tsis tag kom mus ntiav dag, noj tsis txog kom mus ntiav maj ntiav tshua tuaj nrog nej ua xwb. Nej niam nej txiv ces kuv lus tsawg tsawg, nej niam nej txiv ces nej niam lus tsawg tsawg, kuv tsis muaj hluas ces muaj li ntawd rau kuv ces pem me me muaj me me rau nej xwb los txhob xav txog twg thiab na. Tham lus ces yeej yog. Ces ua li no thiab yom, hnub no yog peb niam ho yog tus tub tuaj tuav tes thiab yom. Peb niam lo lus nyiaj lo lus kub koj coj los rau tej me nyuam ces peb khaws zog rau lub siab lub ntsws, peb khaws zog rau peb txoj hmoo na, tsuas muaj zoo li tus hais xwb thiab no na. Ces no rau lub tsev no xav tus nyab los yog peb niam luag mus txog vaj txog tsev lawm ces qhov no ces peb tsis tau niam lo lus nyiaj lus kub na, hnub no nej xav qhov no los yog niam tus kheej, tos nej kuj ntseg kab zos, nej xav lus tos nej xav niam mus ne niam muaj lus nyiaj lus kub, plig tseg plig txhuv plig qoob plig loo cas los lub cawv ib yam haus mas tsis mam nrog nej cov tub sawv daws tham mas tub caiv ces caiv tseem tau qhov no xwb ntag. Ua no na, nej niam, wb yog phooj ywg kab siv zog, nej niam los koj txiv coj txog vaj txog chaw tsis tau kab npua kab xis mus xwb thiab na. Nej niam wb tig rov qab los ces niam hais tias rau nej peb leeg tub yom, Puas yog na? Peb leej tub na nyob, nej nyob tom qab no, tij hlub kwv kwv hlub tij na mog. Niam hais tias tij muaj poj muaj tsev ces tij hlub cov kwv, qhov twg kwv tsis muaj noj los kom tij nrhiav rau noj mog. Kwv tsis muaj tej koj tej muam tsis muaj los kwv nrhiav rau noj. Tij tu tu siab niam mus lawm, niam hais tias kom nyob ua zoo sib hlub sib hais mog, twb txhob plaub rau kwv na, twb txhob plaub rau tij, qhov twg tij tsis muaj los tij txais txhob mus yuav ib teg pob teg twg. Niam mus lawm, niam muaj ib lo lus nyob rau kuv sab qab rau nej tias hnub no, rau nej cov me tub me nyuam no, tias hnub no niam mus lawm, niam tso plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo, plig tsiaj plig txhu rau nej nyob tom qab mog. Nej khwv qhov twg kom yog qhov ntawd na, niam hais li, khwv nyiaj kom yog nyiaj, khwv kub kom yog kub, luag khwv tsis zoo nej cov tub khwv kom zoo na. Luag ua tsis tau nyiaj nej ua kom tau na, nrog luag kom nej tau tham, thaj nqaij kom nej tau noj no mog. Luag hais luag tsis yuav nej cov tub hais kom luag yuav, es kom nej sib hlub. Nej muaj dab tsi nej mam hais, los pab nej, nyiaj muaj li ntawd, kuj cov yog muaj li ntawd. Kuv hais koj tias niam hais ib lo vim kom zoo kaum lo, hais kaum lo ces zoo thiab pua lo kiag. Niam no lub khob tsis txhaum rau los tias ib yam li nej peb tug kwv yog txiv rau tij xwb los nej puas laib tag nrho na yom? Li cas los cov niam txiv, nyob li tsuas thiab cov dab laug tam pom cov niam laus niam hluas, thaum twg yuav los sawv cev tau los thiab niam li puas pheej los tias plig nyiaj plig kub plig loo plig tsiaj plig txhu, plig loo plig tsiaj plig txhu los tias kom tau tso plhuav rau nej ntag. Txiv plig ua hais ua txiv kom tau ces tso plhuav rau nej na, nej niam. Kuv ua nej txiv yom, kuv tham li no ntxiv thiab hais li no na, yog nej niam los tias xav kom tau noj, nej txhob pub niam tus me ko hlau tuaj nroj tuaj nce na. Kuv yog dab tsi kuv lug zoo xwb xwb li ntag no. Tsis tau kom txhua nrho nej plaub tug.